Wësst Dir, dass ee seng Kanner nom Gesetz hier a Lëtzebuerg net schloen däerf? Mär waren d'Leit an d'Uelzechtstrooss froen, ob si Kannerschloen akzeptabel fannen. Nee, géif ech ni maachen. Mee wann se eng Pastille ze gutt hunn, hu se eng ze gutt, ha? Non, je trouve que frapper c'est pas une bonne idée. Ami, ce n'est pas correct. Si tu frappes ton enfant, il devient ton ennemi. Il va pas être, il va pas devenir un meilleur ami de toi, il va pas faire les choses que tu veux. Il va devenir ton ennemi, il va être toujours sur la défensive. Je préfère faire une punition que plutôt que taper. Parce que taper, je trouve que c'est pas bien. Un enfant ne mérite pas ça. Non, les gens, il faut les convaincre, pas les vaincre. Et les enfants compris, les enfants sont très intelligents, ils sont pas, sont pas dupes. Ils savent quand tu as raison, que tu n'as pas raison, que tu fais une demande justifiée ou pas justifiée. Et c'est pas la force qui te donne la raison. Et ils, ils le savent. Ech géif meng Kanner net schloen. Normalement oui, hein, il faut, il faut le respect. Mengen zu all Problemer fënnt een eng Léisung an ech géif fir dat se och erwuesse ginn e bësse mat hinne schwätzen. No, I never did. I never hit my children. Nee, ech géif meng Kanner net schloen, well ech fannen, dass kierperlech Gewalt keng Léisung ass. Because you don't need to do that. You need to discuss with the children. You need to explain why they are wrong. But if you are hitting your children, you are already losing. Se soll ee mat de Kanner schwätzen, wat hautdesdaags leider net méi oft de Fall ass, well d'Leit, also d'Elteren, ech sinn nämlech Schouljoffer an ech kréien oft mat, elo net nëmme vu menge Schüler, mee dass vill Kanner geschloe ginn an dat bréngt am Fong näischt mat sech, just Aggressiounen bei de Kanner. Alors oui, c'est possible que je peux pas le frapper, mais lui faire des petits rappels. Non, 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 je pense que non. Le mieux ce serait de discuter, d'échanger, de communiquer. Je suis maman de trois enfants. On dit que faut savoir blesser les gens pour marquer leurs esprits. Je pense qu'on peut régler le problème tout différemment. Nein, ich würde sie nicht schlagen. Also si hunn der schonn hannendrop kritt, jo. A firwat? Majo, well se der stockkäppeg sinn. Si follegen net an dann eng hannendrop, awer ni fest. Also do muss ee schonn oppassen, jo. Weil es keinen Sinn macht. Weil ich denke, man kommt besser mit Erklärungen weiter. Also et war net wéi bei mär an der Schoul, do hat ech e Proff, deen huet mech mam Kapp ëm op de Pult geschloen. Also esou wäit sinn net, ginn ech net mat menge Kanner. Nee, op kee Fall. I do my best not to do it. It's very rare, but still very rare I do it. Muss d'Kanner zillen. Muss d'Kanner zillen, well se ginn haut net méi gezillt. Se musse sech selwer zillen. I try my best. Maybe it is also depend on culture and how we were grown up and how we were educated in our families. Usually we do what we saw in our childhood. So I'm trying to overcome this. Nee, net onbedéngt. Ech géing éischter mol probéieren, mat em mol driwwer ze schwätzen, e bëssen ze erklären, wat schlecht gemaach huet. Woubäi ech muss soen, datt een ni eng esou eng Kurzschlussreaktioun mol kinnt ausschléissen, datt vläit eng op den Hënner ging fortgoen oder esou. Also ech mengen, als Elteren ass ee jo och heiansdo Situatiounen ausgesat, wou een esou e bëssen, jo, iwwerfuerdert. Iwwerfuerdert ass dee Moment a wou dat da kinnt virkommen.